sana bir masal gibi aşkımız demiştim. Hatırlıyor musun? Sen neden diye sormuştun. Üzmemek için seni, masallar çok güzeldir aşkım demiştim sana. Diyemedim masalların yalan olduğunu, her ne kadar güzel olsa da. Pamuk Prenses, Yedi Cüceler, Zümrüdü Anka Kuşu, Kaf Dağı, Prensesin Tacı, Devlerin Aşkı. Anlatması güzel, dinlemesi hoş. Daima güzel son bulması yaşananların. Sonunda üç elma düşmesi gökyüzünden ve paylaşılması. Yaşadığımız masalın sonunda, bu çağda, bu zamanda, mutlulukların yerini acılar, hasretler, gözyaşları almış aşkım. Ne kadar olumsuzluk varsa sarmış çevremizi, kuşatmış. Baykuş gibi gözleri üstümüzde, elleri yakamızda, adım atmak imkansız. Bir gün kavuşmak umudumuz, hasretin pençesinde. Bir soluk almak bir an, ayrılığı yaşamak üzere tekrar. Sonra okyanus yalnızlığında boğuşmak kaderle. Sarılmak önüne çıkan dal parçalarına umut diye. Sifiri gecelerde, kararmış umutlarla hayata sarılmak. O bir günü beklemek sen varsın diye. Yaşama anlam katmak varlığınla, anlamsız hayatlarda. Gidemezsin gitmek istesen de, yanında olamazsın onunla yaşasan da. Çaresizliğin pençesinde kıvranır durursun. Bir açıklama, bir teselli umarsın her şeyden neden diye. Kader derler, kader dersin, kader derim. Biten cümlenin sonundaki nokta gibi. Kader, çaresizliğimizin sığınağı. Kader, çaresizliklerimizin anası. Kader, hayatımızın perde perde senaryosu. Kader, aklın sustuğu yerde söze karışan filozof ve kalemi kırıp hükmü veren hakim. Kader, asırlarca bekletti şu gönlü ve seni getirdi aşkım. Sevledi delice, işte bu son aşkım. Sadece sevmeyi sundu gönlüme. Vuslat bir bilmece, ara bul dedi. Her şeyi bıraktım şimdi ve vuslatı arıyorum. Bekle beni bir tane, ben geliyorum.